Мин кыра баҕа санаам диэн бар дьоммор бу былырыын күһүн баччаларга олус улаханнык ыалдьаммын сайыҥҥаттан сылаабайдаан баран хаста эмэтэ көрдөрө сатаан баран олох баалатан баран киирэммин туох да улахан икки тыҥабын иккиэннэрин сиэтэ ыарытан бараммын нэһиилэ күн сырдыга наада буолан санаа кытаанаҕынан бэйэм туруулаһан син таххыбытым диибин онно улахан өҥөнү бэйэм балыыһам үлэһиттэрэ главнай быраас Леонид Аркадьевич биһитини эмтээбит Афанасий Афанасьевич Павлов Саргылана Семеновна Старостина аны ону тэҥинэн оо күннэри-түүннэри сүүрэр барахсаттар бу санитаркалар, сиэстэрэлэр бэрээмэ олус биэбэйдээннэр бу күн сиригэн биир сыл тыыннаах олорорбуттан олус үөрэбин. Онуоха мин онтон ол инники наһаа кэмсиммитим диэн сайылыкка олорор буолан чэ миэхэ ыарыы сыстыбат, харыстанабын ким да сылдьыбат диэн оҕолорбун да кими да аҕалбакка, аймахтарбын да чугаһаппакка ол сайыны быһа бүгэн олорбутум даҕаны дьэ хайдах эрэ булан түбэспитэ ыалдьыбытым. Онон онтон ол ыалдьан бараммын 6 ый буолан бараммын тыыннаах таххаммын хайаан даҕаны вакцина ыллахха табыллыыһы диэммин вакцина ылбытым. Мин уруккаттан оҕо ааспыттан төһөлөөх вакцинаны ылбыппын ааҕан сиппэппин. Ол барыта көмөлөһөн бу араас хуорга туохха барытыгар ылларбакка ыарахан ыарыыларга ылларбакка аҕа уомман тиийдэҕим эбээт. Биһиги бар дьоммут бу холобурун Россиябыт дьоно буоллун, Сахабыт сирэ буоллун, бэйэм улууһум дьоно буоллун, ким даҕаны биһиэхэ куһаҕаны оҥоро сатыыллара буолуо диэн олох санаабаппын. Онон вакцинаны ылыҥ да диэммин сүрдээҕин көрдөһөн, олус элбэхтик буллар, була-булабын батсаапка суруйа сатыыбын. Онон оҕолоор, вакцина быраатаҕына бырыыһы быһыылаах диэммин мин өссө бу үнүр бараммын гириип утары диэни сыл аҕай ылар буоламмын эмиэ ыллым. Онон билигин бу этэҥҥэ хаама сылдьабын, олох сарсыардаттан хаамабын сибиэһэй салгын баарыгар. Аны тэҥинэн бэйэм кыратык эмиэ хамсанан-имсэнэн, ону тэҥинэн саха киһитэ аһылыгын иҥин хааччынан, дьонтон-сэргэттэн оттон харыстана, сууна илиигитин иҥин сууна сырыттаххытына, сылдьыаххытын сөп вакцина ылан баран. Вакцина ылан баран харыстанаммын олох 4 хонукка былыттаахха быыппакка, халлааннаахха хаампакка иккиһин ыламмын бу сырыттаҕым дии саныыбын. Өссө баран ыйыттым, ол гриппол ыла таарыйа, аны ревакцинацияны хаһан ылабын диэбиппин, ээ эн ахсынньыга ылаҕын, олох бэрээдэк быһыытынан баран иһэр эбиккин диэбиттэрэ. Онон билигин мин баҕа санаам диэн эһиги ол-бу ити араас билигин итинник түҥ-таҥ кэпсээһин элбэх оҕолор барытын куһаҕаны итэҕэйимэҥ да үчүгэй өттүгэр тардыһыҥ диэн мин баҕа санаабын бар дьоммон күн сирин ортотугар бу бүгүҥҥү мин саҥарбыт тылбын салгыҥҥа көтүппэккэ биир эмэ истэн хаалаарай дии саныыбын төһө да салгыҥҥа сырыттарбын баҕа санаам диэн дьонум-сэргэм доруобай буоллуннар уһун олохтоннуннар диэн санаалаахпын. Онон кытаатыҥ, вакцинаны ылыҥ диэммин ыҥырабын даҕаны, баҕа санаабын да этэбин. Вакцина ылан баран мин олох да кыратык даҕаны кыһаллыбатаҕым, ыалдьар игин диэн ханнык да түгэн суох этэ. Онон вакцинаттан куттанар олох сыыһа. Оо, дьэ, мин бу күннэргэ сэгэрдэриэм олох республика улуустарын үксүн кытта сибээстээхпин. Хотуннан, соҕурууннан, илиннэн, арҕааннан. Онно олох санаам бэрээбит киһи санаата түһүөх курдук сүүһүнэн киһини сүтэрдим. Олор бары саамай кыһыылааҕа баар биир да вакцина ылбатах дьоннор. Вакциналаммыт киһи биир да өлбөтө мин билэр дьоммуттан. Онон вакцина диэни куттанымаҥ. Вакцина туох да куһаҕаны оҥоруо суоҕа, харыстыаҕа, чэпчэкитик киллэриэҕэ, бэйэҕит таба тутан, харыстанан уонна сөптөөх бэйэҕитин көрүнэн сырыттаххытына, вакцина эрэ абыраатаҕына абырыа бу иэдээнтэн диэммин, баҕа санаабын бар дьоммор тиэртэҕим буолуохтун. Кытаатыҥ, доруобуйаҕыт туһугар, олоххут туһугар, кэскил туһугар, дьону-сэргэни көмүскүүр туһугар кыһаллыҥ диэн ыҥырабын.